Sko, þegar ég byrja að skrifa, þá iðulega vel ég sko staðinn fyrstan, hvar ég vil að bókin gerist. Og þegar ég svona kom með það, þá velti ég honum svolítið fyrir mér að skoða það sem til er slíka staði, ef ég kennst ekki þeim en auðveldir á hann. Síðan fer ég svona velta fyrir mér hvað bókin geti verið og það sem ég nú í glæpasögum, þá er það nú eitthvað glæpur sem ég þarf að láta mig detta í hug. Og eitt af því sem ég finnst skipta máli er svona sko hvernig er aðkoman, hvernig finnst hinn myrti og slíkt. Og svo byrja ég bara að reyna að búa til einhvers konar fléttu sem að leiðir þá að óvæntum endalokum. Og mjög gott að vita þessi óvæntu endalok áður en ég byrja. Þannig þegar ég byrja að raunverulega skrifa, þá veit ég frá hvað punkti ég byrja, hvernig hún mun enda og svo tel ég mig vita nokkurn veginn hvernig ég kemst frá þessum upphafspunkti að lokapunkti. Síðan reyni ég að flækja fyrir mér eiginlega lífið, að gera mér skrifin erfiðari með því að upphugsa eitthvað sem geti orðið erfitt að útskýra. Eitthvað sem gerir söguna áhugaverðari, oft kannski skrýtnari, en fyrir vikið kannski skemmtilegri aflestrar. Hvað skrifar þar að þá er það jú þannig að þú sko ræður öllu, þú ræður alveg nákvæmlega hvað gerist allstaðar og þú getur látið allt gerast. Þessar sögur jú eru allar þannig að þetta er ekki lýsing á einhverju sem raunverulega hefur gerst, en það er feikilega mikilvægt að þetta sé þó að lýsa einhverju sem gæti mögulega gerst. Að fólk fá ekki tilfinninguna að þetta sé bara mjög, mjög ósennilegir atburðir. En það sem mér fannst heillandi við byrjum á ég man þig var það að bókin er rauninni sko óvenjuleg, hún er ekki hinn venjulegi norræni trillir. Það sem við mér ræða sakamála sögu sem er lögreglan kemur við sögu og lögreglu foringi, lögreglu kona, ekkit að því. Þannig að ég man þig er miklu frekar svona yfirnáttúruleg hérna draugasaga. Þannig að það er nú það sem ég fann svolítið spennandi við þetta og náttúrulega ekki bara söguþráðurinn, hann virkaði mjög vel, en líka staðsetningin, lokalið og svo er myndið mjög, að saga mjög viðraðanleg. Við erum í raun ekki nema 4-5 leikara, við erum mest á einum stað, þannig að það auðvitað hefur áhrif á þau síðan hvernig allir ég gera kvikmynd. Þannig að mér finnst þetta bæðir eins og segi, spennandi verkefni út af því að hún var sérstök bókin, hún hafði þessa svona íslensku skýrskotun í yfir náttúrulega og svo þannig að þetta stórkastlega íslenska landslag sem er einstakt. Þannig að mér finnst maður í rauninni, þannig getur maður gert mynd sem er í rauninni sér íslensk, hefur samt allar þessar alþjóðlegu skýrskotanir, fyrir utan þá auðvitað bókin er búin að seljast bæði vel hér á Íslandi, sem er auðvitað atriði, og út í heimi. Og svo þegar ég las Kuldan, þá hérna, við erum staðinlega betri bók. Sterkari saga, ég er ekki að segja hún sé endilega meira spennandi, en það sterkari saga. Og aftur finnst mér hún náttúrulega sér íslensk og náttúrulega vísar í þessi mál sem að hér hafa verið til umfjöllunar. En það sem ég hosta með hana, að sagan vera einfaldari til þess að gera mynd. En það sem ég finnst Yrsu takast verulega vel upp með, að það er í þessu ofsalega tilfinning fyrir landslagin. Og aftur hún gerist þarna á Suðurnesjum sko, og mér fannst aftur sko, tilfinningin sem hún býr til fyrir náttúrun og umhverfinni, allt önnur heldur en ég maður þig. Allt önnur tilfinning. En afar sérstök. Og aftur þá finnst mér nafni til dæmis að þeirri bók bara vera frábært vegna þess að mér finnst bara nafni gefa mér til kynna tilfinningun og andrúslofti í þeirri mynd sem verður gerð. Mér finnst ég bara finna fyrir Kuldana. Það er nú orða nýju bækur sem fyrir fullorðna, 5 fyrir börn og ég mis kannski mikið búin að brjóta það niður þegar ég byrja. Stundum er ég búin að upplista kafla og hvað ég ætla átt að gerast í hverju mænum, en ekki alltaf. Þannig að það er, ég veit ekki alveg sko
af hverju ég gerði það stundum og stundum ekki, það bara henda mér einn daginn og næsta ár kannski ekki. Já, það var þannig að þegar við Ólafur heitinn Ragnarsson stofnuði Veröld árið 2005, þá vantaði okkur höfunda til að gefa út og sameiglegur vinur okkar Yrsu hafði sagt mér að hann langaði til að skrifa glæpasögu, svo ég ákvaði að hringja í hana og sagði við hann einfallega að ég vildi verða stjörnuhöfundur á nýju forlagi og þá væri ég tilbúin að taka hana og gera stjörnuhöfundur á nýju forlagi. Og þetta er sem sé snemma ást 2005 og þegar bókamessan í London var haldin í lok mars það ár, þá sett útbjökum við litla kynningu á bókinni og ég fór síðan og labbaði milli útgefanda á messunni og sýndi þeim þetta og þeir sýndu þessu mikinn áhuga en það vantaði meira efni, svo ég hef ég sést létum útbúa þrjá kafla á ensku og ég man að ég sendi kaflana til konu sem ég þekkti hjá Fisher Forlag, hún heitir Julia Schade og sem sagði, er þetta eitthvað fyrir þig og reyndar á fleiri fólögu í Þýskalandi og eftir svona 40 mínútur þá kom svar frá henni hvað er höfundurinn gamall og er þetta fyrsta bók í seríu og ég vissi hann hvað Yrsa var gömul en vissi hann ekki hvort þetta var seríu eða ekki, svo ég hringdi Yrsu og hún sagði já, já og ég svaraði Júlíu Schade og eftir 2 tíma þá var komið tilboð frá henni fyrir þýska markaðinn. Þá lét ég semst hina útgefundum að vita sem ég hefði sendt kaflana til og þeir brugðust skjótt við og þarna hófst hreinlega uppboð á útgáfuréttunum í Þýskalandi meðal 5 stærstu forlaga landsins og það endaði nú sem betur fyrir með því að Júlíu Schade hreppti bókina og upp frá þessu þá fór boltinn að rúlla og Norðurlönd fóru mjög fljótlega og Holland og seinna bættist Bretland og Bandaríkin við. Áður var maður glaður með að fá einfaldlega tilboð frá enska markaðnum og bandaríska markaðnum en þarna voru skyndilega nokkuð forlög, mjög stór forlög farin að bítast réttin á þessari bók sem þeir hefðu bara 3 kafla á ensku af og þegar bókin kom út á íslensku haustið þá voru, ef maður rétt, 15 tungumál í húsi og þau eru núna orðin eitthvað á fjórða tug. Ég vinn þetta náttúrulega með minnum ritstjóra sem er Pétur Már, útgefandi minn og ég vinn þetta nú svolítið öðruvísi en held ég flestir að hérna, í staðan fyrir að senda handrit í heilsinni þegar það er búið þá sendi ég alltaf bara hvert kafla því hún er lokið. Hún hefur haft hann háttinn á að hún sendi mér alltaf hvert kafla þegar hún er búin að sjá kaflan þá sendur hún mér kaflan. Þannig að ég lesi þetta jafn harðan og fer yfir og gerir athugasemdir á þess að þó að vita hvernig sagan endar, þannig ég er alltaf jafn spenntur og lesandinn þegar líður að lokum bókarinnar og þetta hefur hentað okkur mjög vel. Þannig að bókin er hún er unnin á svona yfir nokkurra mánaða tímabil á hverju ári og það er svona alltaf mikið tilleikunar efni að vakna á morgnana og sjá að það komið kafli frá Yrsu og þá sest maður við tölvuna og með kaffibolla og þeir að lesa og pota í. Og svo oft er ég búið með kannski ekki hálfnæðum, svona búið með kannski 10 kafla, þá byrja ég upp á nýtt, þá voru karakter hérna kannski svona sögupersónum að komna með hérna svona sín einkenni, það tekur stundum smá tíma fyrir þau að myndast og þá get ég farið tilbaka og laga það sem komið er og þannig að sé svona samfeldni í meðalina sögupersonum. Sá sem maður hefur hann að fyrir með kápurnar er náttúrulega bara algjör listamaður, hann Ragnar Ólafsson. Þannig að það er alltaf volið gaman að sjá hérna svona enda, já, bara fá bókina í hendur. Það er eiginlega erfiðasti held ég tíminn í þessu ferli allir saman. Það er þetta svona loka, sem loka hnykkur. Að þá hérna sér maður fyrir endan, það er dagsetning frammið sem þú hefur ekki verið tíma. Sem þýðir það að ef þú ætlar að laga eða breyta eða koma ykkur að, þá verður það að gerast fyrir þennan tíma. Og það er alltaf svona pínlítið óþægilegt
og mikið stress og maður er mikla vöðabólgu því maður er upp alla nætur að reyna að klára. En þetta er eitthvað sem ég ætla núna að breyta og ætla að reyna að byrja núna bara sem sagt, í þetta sinn, ég er búin að segja þetta náttúrulega alltaf, en nú ætla ég að byrja sem sagt, á þessu ári, láta ekki dragast inn í næsta ár og vinna mér þannig meiri tíma. Og það fer gífurlegu tími í kynningar erlendis. Þetta eru þá svona glæpasagna hátíðir. Oftar en ekki er maður þá á sviði, ímest að tala einn við einhvern spyrjanda eða þá með öðrum. Og það er yfirleitt ekki mikið en maður sé að lesa eins og er hér. En þetta er svona meira spjall við höfundana um hvernig bækurnar verða til, um bækurnar, um bara allar handaði líka bara persónlega atriði líka og það er eins og áhorfandanum finnist þessi vinkill svolítið skemmtilegur, þetta er ekki bara verið að fjalla um einhverja eina bók hverju sinni. Ég kom með sem sagt erlenda aðila sem sjáum hérna, að svona hafa yfir umsjón með erlendum mörkuðum. Og þetta var bara orðið það stórt, hérna, mitt fórlag hér heima hafði sýnt þessu. Og þetta er bara orðið svo mörglönd og mikið flækjustig að það var eiginlega bara ekki hægt lengur. En þau eru ennþá innvinkluð í það, þannig að þessir umbásalegur eru svona bara með yfir umsjón yfir þessu. Bara í heimi held ég og það er einmitt vegna þess að þetta er mjög oft söm sama fólki sem er að koma fram í öllum þessum löndum. Hugmyndin í þessari ráðstefnu Æsland nú að kviknaði í vor þegar við Yrsa og félagi okkar sem heitir Quentin Bates, breskur rithöfundur, hittum sérna á Íslandi ásamt nokkrum öðrum glæpasagna höfundum og við svona höfðum öll þá sömu hugmynd að það geti verið sniðut að halda ráðstefnu þar sem að erlendir og innlendir höfundar getur hitt lesendur og spjallað saman og halda hann á Íslandi. En þeir skipulaði þetta alveg afskaplega vel og þetta fór svona framar okkar björtustu vonum. Verði nú að segja því þetta er í maí, hátíðin er í nóvember og hún var hnökralaus, má segja. Og við höfum svona tekið því að það er töluverður áhugi á því hjá erlendum höfundum að heimsækja Ísland. Ég vil þó þetta sé lítill markaður og menn vilja bara skoða landið. Svo var þetta ákveðið í rauninni bara í byrjunni júní. Við ákveðum bara að slá til og menn held að við værum þá að stefna á ráðstefnu á næsta ári. En við sáum ekkert því til fyrirstöðu að halda hana bara í nóvember á þessu ári. Og þó að fyrir væri hann verið stuttur. En við snýðum okkur bara að stakka þetta í vexti og þetta er ekki stór ráðstefna. Þetta er í Norræna húsinu og svona rúmlega 100 mann sem komast að. Og það var í rauninni ansi fljótt að fyllast. Bæði erlendir höfundar og innlendir voru mjög fljóttir að slá til. Og það tók svo vel til að við erum með stöðu að núna hérna pósta frá erlendum höfundum og forlögum sem vilja fá að koma sínum höfundum að næsta ári. Og það er mjög gaman. Tilgangurinn er í rauninni að gefa lesendum og höfundum tækifæri til að hittast og spjalla saman og ekki síður til þess að gefa höfundum tækifæri til að hitta aðra höfunda og lesendum tækifæri til að hitta aðra lesendur og svona kynnast því hvað er að gerast í þessari bókmenntagrein. Og það er allt útlit fyrir að sú hátíð verði mjög norræn, að mikið af skandinavskum höfundum hefur áhuga að koma og ég bara vona að hérna og hef ekki ástæðla alltaf annað en það fari ég að fel fram. Verði ég jafnvel stærra og skemmtilega.
kannski það er ekki hægt að alhæfa í raun og verið nokkuð hlut norrænar glæpasögur sem einhvers konar heild, nema sem einhvers konar heild. Og með því á ég við að það er ekkit eitt einkenni sem að þær hafa allar sameiginlegt. Þetta eru margir höfundar sem skrifa hver með sínu nefi, hafa mismunandi kannski aðferðafræði við að nálgast þetta efni. Ef að þú tekur norrænar glæpasögu, bara af handahófi, þá ertu líklegri til þess að fá góða glæpasögu en að þú tækir glæpasögu á handahófi frá öðrum svæðum í heiminum, myndi ég treysta mig til að segja. En þessi alda sem hefur svolítið hérna staðið nokkuð lengi yfir og allavega hægt að tala þá eiginlega sem öldu því að það verðist ekki látur á henni. Hún hefur náttúrulega orðið til þess að opna möguleika fyrir marga höfunda og frá Íslandi líka til þess að komast inn á þessu alþjóða markaði. Is there anything that would characterize Icelandic crime novels in particular, or this down-to-earth feeling is at least one of the first things that come to my mind? Yeah, and that took place in Iceland. Minn aðalmarkaður í mínum huga Ísland. Þar koma bækurnar fyrst út, þær eru skrifaðar á íslensku fyrir íslenska lesendur. Þannig að sámarkaður skiptir mann miklu máli. Noregur hefur verið mjög stór og ég held að það sé vegna þess að Norðmenn eru svolítið líkir okkur Íslendingum. Þetta er svona okkar uppruni er náttúrulega langt sér aftur leitað að þá er þetta einhvern veginn ekki ólíkar, svona ólík þjóð og Íslendingar. Síðan eru þau lönd sem eru svona hvað stærst þar átti myndi vera Þýskaland, Pólland, já og svona Evrópulöndin svolítið svona austantjalds við þessara hrifnir. Og síðan eru Ameríku og Bretland náttúrulega mjög stóra markaðir. Sko, maður getur ekki skrifað sett bók fyrir eitthvað eitt þessara landa. Eða hægt er að svona horfa á því. Man verður bara að skrifa fyrir sína svona, hvað segir maður, grunnlesendur. Þessi erlendu forlög sem kaupa bækurnar, þau eru ekki að kaupa bækur sem er eitthvað sérstaklega sniðnar að þeirra landi. Og ef eitthvað ætlar að kaupa bóku til íslenskan höfund, að þá væntanlega hangir þar á spýtunni að slík bók gerist á Íslandi. Ég held að hérna útlendingar hljóti að vera heillast af þessu litla samfélagið. Þetta er svo öðru vísi. Það er okkar litla Íslandi er ekki raunveruleiki sem að þekkist hjá öðrum þjóðum. Þá er ég ekki að segja að Íslendingar séu eitthvað voðalega einstakir með aðrar betri sko heldur bara þarna er bara komin upp einhver raunveruleg málefni og það er búið að vera í fjölmiðlum úti verið að ræða heilmikið af hverju það er svona lág glæpatíðin á Íslandi. Og svo þegar að koma glæpasögur frá Íslandi að þá eru þær kannski út af með þessu litla samfélagi þá eru þær svo samtvinnaðar inn í fjölskyldumynstur hjá fólki að þetta er ekki eins og glæpir í New York þar sem það eru kannski bara einstaklingar einhvern veginn sem tengjast ekkert. Eða er glæpur hér þá hefur það áhrif út í allt samfélagið. Og ég hef til dæmis fengið framan á bækur hjá mér í Bretlandi, Iceland's Answer to Stieg Larsson. Og þetta er sett framan og þetta er alltaf svolítið svona, já, og, en þetta er sett þarna til þess að sko, held ég auka áhuga kaupenda og reyna að selja meira vantarlega á forlæðinu. En svo hitti ég hérna breskan grínista og hann hérna sá þetta og var með hann um einhverju svona hátíð og hann segir já, einmitt, já svona, þú ættir að gera eitt sko þú ættir að reyna að verða þekkt sem the girl with the puffin tattoo þá myndir þú fullkomna þessa tengingu hann en ég nú látið það í þessi ég er með lígi og brakið núna, ég er að lesa brakið og er að prófa að lesa hann á iPad, ég hef aldrei gerst það. Og hérna, það er fínt. Ég vil halda á bókinni, ég vil halda svolítið svona. Og ég les bara bækur sem að Þóra er aðal í, sko. Ég er ekki búin að gefa hérna öðru efni sjens. Svolítið fyndið að ég hérna einhvern veginn bara heillaðist af þessari veröld sem að Yrsa hafi skapað, sko, og hefur skapað með hérna Þóru. Hvort sem hún fer með hana til Grænlands
þessar sögufléttur sko. Ég ætla reyna að byrja að skrifa bók sem sagt fyrir en venjulega og er svona velta fyrir mér í augnablikinu að hérna byrja að skrifa nýja seríu, taka mér lengra hlé frá Þóru seríunni en uppalega stóð til. Ég held ég sé frjórri ef ég kannski fást því svona eitthvað nýtt og svona. Ég er að fara í samstarfsverkefni með Lilju Sigurðardóttur, við ætlum að skrifa saman hérna hryllingsbók og svo verður bara tíminn að leiða það í ljós. Maður getur ekki gert hérna áætlanir mjög langt fram í tíman. Því maður veit, einn daginn gæti maður vaknað upp í það að maður er bara ekki með fleiri hugmyndir. Ég held að maður gæti kallað það fram en það er aldrei að vita. Þannig að það er voru gaman að byrja á nýju og maður er alltaf mjög fegin þegar maður hefur eitthvað í höndunum, eitthvað efni eða í huganum til þess að fást við, því það er alveg getur komið fyrir og gæti orðið viðvarandi að það væri ekki. En ég hef ekki viljað hérna hætta að vinna og það er nú bara vegna þess að ég bæði líði mig mjög vel í vinni, minnst það mjög skemmtilegt og krefjandi á allt annan hátt heldur en skrif. Og ég fæ út úr því mannleg tengsl, má segja, meira heldur en ég fengi ef ég væri hérna heima að skrifa. Og vinna í hóp og takast á við eitthvað kannski sem er hérna nýtt og breytilegt. Það eru margir skilafrestir, stundum margir á dag sem er allt einmitt sko mjög ólíkt því sem er þeim að skrifa bók. Það er ekki eitthvað einu svona ári sem að skiptir öllu máli og heldur dreifist þetta svolítið meira. Ég færi nú seint að hérna meiðan einn eða hvað þá að drepa einhvern og ég myndi sko, já þannig ég notfæri mér kannski einmitt þetta sko, hvað er það hrikalasta sem ég geti sko, sem ég myndi alls ekki vilja kæmi fyrir mig og það er oft sagt, kveikjan að einhverju að reyna bara að setja sig í spor hvað er það sem að sko maður myndi vilja forðast sko með öllum mögulegum ráðum sko þú sækir í slíku þú sækir hluti sem að eru af og frá sko eitthvað kannski þínum eigin bæði persónleika og umhverfi. Því það er einmitt það, þetta er ímyndunarafl, þetta er, þú ert að sækja í eitthvað sem að sko, þú ert ekki endilega kannski með raunverulega fyrirmynd til rúma. Ég skrifa náttúrulega eiginlega alltaf bara hérna heima og ég er ekki þannig að ég þurfi þögn eða einhverja einveru. Þannig að það gerist bara meðan að heimilislífið er á fullu kringum mig og slepp við margt sem að ég myndi annars taka þátt í. Hvorki í vinnunum minni, já, heima hjá mér, að þá eru skrifin bara og bækurnar í raun bara eitthvað allt annað. Það er enginn að ræða hér, mín fjölskyld er ekki að ræða við mig um bækurnar eða að við séum hérna. Þú veist, þau megnum til að lesa þær ekki einu sinni, sko. Há hana tíma skriftana, að þá er þetta náttúrulega mjög ábyrrandi, en þetta er ekkert eitthvað sem að, sko, er til umræði eða neitt, sko. Þetta er bara svona. Síðan opna ég hana nú yfirleitt ekki, sko, það er ekki að maður taki bókinn sem byrja eitthvað að lesa hana, en það þekki maður allar hverja setningu, orðið, ágætlega. En síðan eru upplestrar og slíkt sem að hérna er svona hluti af bókakynningum í desember og þá þarf maður að auðvitað velja úr hverju ætla maður að lesa og hvað kannski lýsir bókinni ágætlega á ekkert allt og lengum tíma, því þetta eru oft mjög stutt svona bil sem að fær til að lesa á slíkum kynningum, kannski 10 mínútur kort fyrir mesta lagi. Kannski ekki merkilegast en svona kannski undarlegast í raun að það er hversu mikill munur það er að vera höfundur sem skrifar fyrir fullorðna eða höfundur sem skrifar fyrir börn og á ég þá við sko athyglina sem að fara í fjölmiðlum og slíkt og mér finnst þetta í raun sko miður fyrir barnabókmenntir hversu
hérna, einhvern veginn þegar það hljóta ekki alveg að vega mikið sess og það er hérna ætt að hafa. Því það er ekki neitt bækur sem eru nokkurn hátt síðri sem bókmenntir, né að þeir lesendur sem þær bækur lesa séu minna virði heldur en fullandi fólki. Þannig að ég var mjög glöð núna þegar að hérna, þeir eru að bætast við eins og í bókmenntavælun Norrlandaráðs að nú er komin sent velum fyrir barnabækur. Þannig þetta er nú allt held ég vonandi á réttri leið. En það er afskaplega ólíklegt að barn sem ekkert les sem á meðan með að barn muni verða mikill lestrarhestur sem fullanum mannskja. Og bækur eiga alveg nógu erfitt uppdráttar í dag í samkeppni við allt sem að hérna nú býðst, svo sem tölvuleikir og miklu meira bara á afþreyingu allstaðar. Til þess að við megum svona missa barnabækurnar út í það að verða svona eitthvað svona bara hálfgert í aðar. Og það er sko, held ég alveg sérstaklega mikilvægt að barnabækur séu til og séu lesnar vegna þess að þegar þú varst að móta sem einstaklingur þá getur þú ekki ætlast til að börn séu öllum aðstæðum sem þarf til að móta góða manneskju. Það eru svo marga kringumstæður sem að hérna skapa samkennd og annað sem þau kannski vel enda aldrei í. En með því að lesa að þá geta þau sett sig í spor annars fólks, annara barna og þroskast sem einstaklingar þannig að þau verði betri og hæfari eitthvað neginn til þess að hérna svona átta sig bara á lífinu og hvað geta sært bara ýmislegt sem þau þurfa að læra en eru ekki endilega í aðstæðum til að prófa það á einskilni.